Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen, e Rass ass duerch d'Gesellschaft gaangen. Dat hunn net ech gesot, mee dat steet gëschter an enger Dageszeitung, wou et heescht, et wier hei zu Lëtzebuerg elo e Rass entstanen. Mir hätten Net-Lëtzebuerger a Lëtzebuerger, mir hätten där Jo an där Nee, mir hätten 20 Prozent fir dat eent A mir hätten 80 Prozent fir dat anert. Jo, da musst Der de Journalist froen, Madamm Loschetter. Mee da kënnt Der jo nach eng Kéier hei no mär schwätzen. Mat deenen Au-, ech kann op alle Fall soen, mär hunn. Lutz huet elo d'Wuert a soss keen. Mat all deenen Aussoen, déi gemat gi sinn, a wann een awer mat den auslännesche Matbierger schwätzt, stellt een och fest, dass och si sech net wuelfille mat all deem, wat leschte Sonnden hei geschitt ass. An dass dee Message, dee mer vermëttelen, souwuel hei zu Lëtzebuerg wéi och iwwert d'Grenzen eraus, net grad iwwerall als positiv ukomm ass. Den Här Bodry huet gesot vu perséinlechen Urempelungen. De Statsminister huet dat an der Campagne erlieft. Et sinn och aner Leit, déi dat an der Campagne erlieft hunn, net grad esou krass, wéi dat beim Statsminister de Fall war, mee déi hu virgeworf kritt, Si wiere brong, respektiv si hätten eppes géint d'Jugend. A wann den Här Bodry seet, et soll een d'Leit net perséinlech urempelen, dann huelt Ärer Jugend dat mat. Och Är Jugend huet et fäerdeg bruet, mat Autocolleren mech perséinlech unzerempelen. Ech kann domat liewen, mee ech wëll Iech awer just soen, et däerf een net den aner Leit virwerfen, keng perséinlech Urempelungen ze maachen. An dann a sengem eegene Stall, fir et dann esou auszedrécken, bréngt een et net fäerdeg, fir dat an d'Rei ze bréngen. Ech wëll dat awer och gesot hunn, well och dat ass net grad déi schéin an déi propper Aart a Weis. D'Vollek huet leschte Sonnde geschwat an d'Vollek huet eng ganz kloer Sprooch geschwat an all Resultater, déi am Virfeld vun den Demoskope virausgesi waren, se hunn elo alles iwwertraff. 211.013 Leit hu leschte Sonnde mat un deene Walen deelgeholl. Dat sinn der ganz vill. A wann een déi 211.013 Leit kuckt, an dovun 80 Prozent, dat sinn der 170.616, déi bei där enger respektiv där anerer Fro Jo gesot hunn, an et sinn der 40.500, déi bei där Fro Nee gesot hunn. Ech wëll nach eng Kéier widderhuelen, ëmgedréint, pardon, dass selbstverständlech 170.000 Leit, déi Nee gesot hunn, a 40.500, déi Jo gesot hunn. Well wann déi Debatt haut ausgaange wier, et wier 170.000 mol Jo a 40.000 mol Nee, da wier de Langage an de Sproochgebrauch vun dem Här Bodry, dem Här Berger an dem Här Adam e bëssen en anere gewiescht vis-à-vis vun der csv, an dann hätt et geheescht, Der hutt näischt verstanen an Der sidd nach ëmmer déi ewig Gestrigen. Dofir wëll ech soen, dass et awer kloer ass, an dee Message, deen eriwwerkomm ass vun de Lëtzebuergerinnen an de Lëtzebuerger, ass kloer, Wann och am Virfeld probéiert ginn ass, an 't ass schonn hei gesot gi vu verschiddene vun de Virriedner, Clan hei ze Lëtzebuerg ze bilden, da wëll ech drun erënneren, dass net méi spéit wéi leschte Freideg déi heite Publikatioun an der Lëtzebuerger Press war. An do gesäit een der e puer op där enger Säit stoen a ganz vill op där aner, mee d'Wahlresultat seet genau de Contraire, well d'Wahlresultat seet, 80 Prozent vun de Lëtzebuerger sinn net mat där Propos vun der Regierung averstanen an 80 Prozent vun de Lëtzebuerger Wëllen dat net. Ech hunn elo bewosst gesot vun der Regierung. Am Ufank huet et geheescht, dat hei ass kee Referendum, dee vun der Regierung organiséiert gëtt, mee dat hei ass de Referendum vun der Chamber. An 't ass d'Institutiounskommissioun, déi zesumme mam Chamberbüro a mat der Conférence des Présidents déi Campagne géif maachen. Esou ass et och ugaangen. An den éischte Sondagë war et ganz kloer, zweemol Nee An eemol Jo giffen, zweemol Jo an eemol Nee giffen d'Lëtzebuerger soen. An déi Ënnerscheeder sinn ëmmer méi grouss ginn. An dono huet de Staatsminister deklaréiert an engem Briefing vun der Press, hee misst sech elo amëschen, fir kënne mam Pilgerstaat ronderëm ze goen, fir alles dat an d'Rei ze bréngen. Ech weess elo net, ob en domadde wëll an d'Rei bréngen, datt een de Führerschäin ka mat 17 oder mat 16 Joer maachen. ob et dat ass, wat e wëll an d'Rei bréngen, mee op alle Fall ab deem Moment huet d'Regierung sech an dee Wahlkampf massiv agemëscht. An dofir ass et och d'Fro, wou ee sech muss stellen, wann d'Regierung sech esou abruet huet, wéi déi dräi führend Ministeren, de Vizepremier, de Premier an de Justizminister, an et gëtt een deementsprechend vun de Lëtzebuerger ofgestrooft, ob een dann net sech muss awer och aner Froe stellen, wéi einfach elo d'Blat ëmzedréinen an um Ordre du jour virunzefueren. Well eppes, wat ganz, well eppes, wat ganz kloer ass, well an där ganzer Ëmfro, Här Braz, wëllt Der eppes soen? Den Här Braz wëll eng Fro stellen. Ech wollt dem Här Spautz, den Här Spautz wéi och den Här Wiseler virdrun, seet ëmmer, misse sech Froe stellen, oder den Här Wiseler wéisst, wat e géing maachen. Der hutt dat elo x-mol gesot an de leschten Deeg. Der hutt nach ni gesot, wat dat ass. Da sot, wat dat ass. Sot et riit eraus. Sot, wat Der mengt. Da weess och jiddferee, wat Der mengt, well Der schwätzt an Ausdréck, déi net verständlech sinn. Här Spautz, sot, wat Der mengt. Sot, sot, sot wéi eng Fro. Ech wëll Iech soen, datt ech et e Sonnden op der Tëlee ganz kloer gesot hunn, Wann ech eppes ze decidéieren gehat hätt, wann ech eppes ze wann ech eppes ze decidéiere gehat, den Här Spautz, mengen ech, erlaabt mer eng ee Wuert ze soen. Okay, den Här Wiseler fir. Fir kloer an däitlech op Är Fro ze äntweren, Ech hunn et schonn e Sonnden op der Tëlee gesot, Wann ech an der Plaz vum Här Bettel wär, da wär ech e Méinden de Moien um 8 Auer bei de Grand-Duc gaangen, fir meng Demissioun ze ginn, well ech net wéilt Premier sinn, wann d'Land mech mat 80 Prozent ofgefouert hätt. War déi, war déi Ausso kloer? Hutt Der se verstanen? An ech hu gesot, Här Braz, an dat konnt Der och an der Press liesen, respektiv nolauschteren, wann ech an der Fall wier vun den aner Parteien, géif ech mengem Nationalcomité proposéieren, dass mer giffe bei de Grand-Duc goen an eis aus der Regierung zréckzéien. Konnt Der um Radio nolauschteren, dat konnt Der och an der Zeitung liesen. Ech wosst net, dass Der d'Geleeënheet net hat, déi lescht Deeg Äech mat der politescher Aktualitéit ze beschäftegen. Där Dammen, Där Dammen an Där Hären, ech wëll soen, an dat beweist och elo, wéi d'Diskussioun heibanne geet, Wann et déi eng Säit ass, dann ass ëmmer alles richteg, wann et déi aner Säit ass, ass alles falsch. Der hutt eis Saachen ënnerstallt während där ganzer Campagne an Der sidd net mat proppere Saachen op eis zougaangen. Der hutt eis ënnerstallt, de Wielerwëllen net ze respektéieren. Den Här Berger huet et nach virdrun heibanne gesot. Den Här Berger huet nach hei op dësem Pult gesot, dass hei de Wielerwëlle vu verschidde Leit am Virfeld net hätt wëlle respektéiert ginn. An en huet geschwat hei vu Fräibéier fir jiddwereen. Ech muss Iech soen, d'Verfassung an déi Froen, déi an der Verfassung gestallt ginn, dat ass net fir mat Fräibéier ze vergläichen, mee do geet et ëm d'Grondgesetz vum Lëtzebuerger Land an dat ass eppes Wichteges an do kann een net vu Fräibéier schwätzen. Da wëll ech an engem zweete Fall soen. Här Spautz, erlaabt Der, datt den Här Berger eng Kéier. Jo, selbstverständlech. Här President, den Här Spautz zitéiert mech och elo falsch. Wann ech virdrun nogelauschtert hunn, hunn ech gesot, et gëtt keng Fro an engem Referendum oder kaum eng Fro, zuguer net esou eng, déi giff 100 Prozent fir e Jo oder en Nee. Dat war eigentlech déi eenzeg Saach, un engem Beispill illustréiert. Méi war et net. Domadder hunn ech net iergendeppes vun der Seriositéit vun der Verfassung a Fro gestallt. An déi zweet Saach ass déi, dat virun de Wahlen, virun dem Referendum effektiv ënner anerem dem Här Spautz seng Partei gesot huet, dat si giffen nom Referendum kucken, dat ze interpretéieren. Mir hunn dat net gemaach. Mir hu virun dem Referendum kloer gesot, datt mer dat Och net vill ze interpretéieren do. Wat mer virun, wat mer virum Referendum gesot hunn, hu mer och nom Referendum gemaach. Voilà. Sou, an elo huet den Här Spautz d'Wuert, a just den Här Spautz. Ech hu just d'Fro net verstanen, déi den Här Berger gemaach huet. Dat war eng Erklärung, dat do war keng Fro. Just fir dat awer ze präziséieren. Da wëll ech och soen, den Här Bodry an den Här Berger sinn och nach op aner verschidde Remarken agaange vis-à-vis vun der csv, wou ech awer wëll soen, déi net esou sinn an déi wëll ech och net hei esou stoe loossen, wéi déi Hären dat gesot hunn. Den Här Bodry huet gesot, 2013 wier en Accord gewiescht mat der csv iwwert d'Auslännerwahlrecht an der Verfassung. Dat ass net richteg. Et lung eng Propos um Dësch. Dass en iwwer en Artikel, wou dragestanen huet, dass d'Auslännerwahlrecht kéint iwwer e Spezialgesetz geregelt ginn, net nëmmen d'Auslännerwahlrecht, mä d'Wahlrecht allgemeng, mä dass dofir déi verfassungsméisseg Majoritéit misst an der Chamber gëllen, an dat si 40 vu 60 Sëtz. Dat stung an deem Text dran. An dono ass, no de Wahlen, huet d'Regierung guer net méi dovu geschwat, mä d'Regierung huet festgehalen an engem Regierungsprogramm, dee vun dräi Parteien ënnerschriwwe ginn ass, deen heibanne vum Här Bëttel virgestallt ginn ass, datt si dat net méi giffe maachen, mee datt si gären e Referendum giffe maachen op deenen dräi Froen. Ech wëll soen, wann een e Referendum mécht, da kann ee sech och e Beispill huele bei de Schwäizer oder bei den Iren, déi e Referendum gemat hunn, wou d'Froe prezis gestallt waren a wou net herno 150 Interpretatioune méiglech sinn, wat ass bei där enger oder bei där aner Fro gestallt. Mee do ass et ganz kloer an däitlech an do hunn d'Iren respektiv d'Schwäizer en Text do leien a si wëssen, en connaissance de cause, wat deen Text ass, dee se ofstëmmen, an dass och deen Text esou genau an dat Gesetz erakënnt an net einfach mat enger Interpretatioun. Dann ass heibannen nach geschwat gi vun 2005, hätt den Här Juncker d'Leit, heibannen hunn der gesot, den Här Juncker hätt d'Leit erpresst, wéi e gesot hätt bei deem Referendum, wa mer keng Majoritéit giffe kréien hei am Lëtzebuerger Land, da géif hien zrécktrieden. Ech kann Iech awer och soen, et war en Deputéierten heibannen oder e Parteipresident, Deen huet 2005 gesot, Wann dee Referendum schif geet, geet et net duer, datt de Premierminister zrécktrëtt, mee da mussen et Neiwale ginn. A fir déi Leit, déi net wëssen, wien et war, dat war den Här Alex Bodry, déizäit Parteipresident vun der Lëtzebuerger Sozialistescher Aarbechterpartei, deen, nodeem den Här Juncker dat gesot huet, datt heen da giff zrécktrieden, et giff net duergoen, datt hee giff zrécktrieden, mee et missten Neiwalen hei am Lëtzebuerger Land ginn. Dat ass geschitt 2005 an dat ass och ni dementéiert ginn. Weder vum Här Bodry nach vu soss engem. Här Bodry ass konsequent. Da sinn ech och iwwerrascht, wa mer heibanne schwätze vum Zukunftspak. Heibannen ass elo just gesot ginn, et misst een d'Sproocheförderung. Här Angel weist de Fanger. Ah, den Här Angel, jo. Här Spautz, kënnt Der Iech drun erënneren, dass déi Situatioun 2005 awer liicht aneschters war, dass de Referendum den zweete Vott vun der Chamber ersat huet, dass mer als Chamber hei schonn e Vott geholl haten, deen unanime war an Dat war e bëssen eng aner Situatioun. Ech wëll, ech wëll Iech dodrun erënneren. Nö, mir haten heibanne schonn eng Kéier driwwer. Also, firwat hunn ech déi Deklaratioun gemat? Ech soen, ech war sengerzäit net mam Virpreschen vum Premier d'accord, well ech dofir sinn, datt ee sollt net säi perséinlecht Schicksal verbanne mat enger Referendumsfro, well dat en Drock ausmécht op d'Leit an et soll een eigentlech net aus engem Referendum e Plebiscite maachen. Dat wësst Der, dat hat och vun Ufank u war et meng Positioun hei zu dësem Referendum, sollen déi doten zwou trennen. Mee ech sot, wann De Premier schwätzt vun deem Demissioun gi, sot ech, misst eigentlech d'Chamber opgeléist ginn. Well wat war 2005 gemaat ginn? Eppes ganz Spezielles, wat och vill Leit net verstan hunn a vläicht och zum Resultat vun 2005 bäigedroen huet, dass deemools decidéiert ginn, dass d'Chamber en éischte Vott giff maachen iwwer den Traité. D'Chamber huet, ech wousst et och net, mee ech hunn et missen nokucken, d'Chamber huet en éischte Vott gemaat Iwwert den Traité an der Iddi, datt jiddweree misst Faarf bekennen an der Chamber virun dem Referendum. An do ass d'Chamber huet keng Dispens gefrot vum zweete Vott. Esou war et deemools. Keng Dispens vum zweete Vott. Dat war zwou Woche virum Referendum, huet d'Chamber e Vott gemaach. Huet keng Dispens gefrot vum zweete Vott. An do ass déi berühmt-berüchtegt Resolutioun gestëmmt ginn, wou 60 Deputéiert vu 60 hei gesot ginn, egal wat erauskënnt, mär respektéieren eent zu eent deen dote Vott, a wann Nee gesot gëtt, da fënnt ebe keen zweete Vott statt. Dat, also an deem Kontext hunn ech déi Ausso deemools gemat, well d'Chamber sech vill méi staark implizéiert hat, doduerjer datt se e klore Vott gemat huet dofir. An dann, wann ee scho vun Demissioun schwätzt, ass et eigentlech och logesch, ass dat net nëmmen en Désaveu da fir de Premierminister, deen da mengt ze demissionéieren, dann ass et eigentlech en Désaveu fir déi ganz Chamber, déi virdrun e Vott geholl huet. Fir just ze soen, dat war de Kontext vu menger Et war awer och e Deklaratioun konsultative vun deemools. Referendum a keen Referendum nom Artikel 114. Et war e konsultative Referendum. Dass mer eis just eens sinn iwwert Ech hunn awer elo d'Fakten hei erëmginn, mengen ech. Mee, Här Bodry, et war awer sécher, dass net iwwert dee Referendum mär d'Europäesch Verfassung ugeholl hunn. Mär hu just d'Lëtzebuerger Bevëlkerung mat deem Referendum gefrot, ob se domat averstane sinn oder net, op consultativer Basis, an et huet keen zweete Vott ersat, esou wéi den Artikel vun der Constitutioun dat virgesäit. Nee, da si mer eis eens. Dat geet jo net. Jo, da si mer eis an deem Punkt eens. An dann eng lescht Remarque, déi ech awer och net, déi ech awer och net verstanen hunn. Dat ass déi, dass den Här Bodry hei gesot huet, bei der Sprooch misst een alles maachen, fir de Leit ze hëllefen, finanziell ze hëllefen, an et misst een all Méiglechkeeten op den Dag leeën. fir datt d'Leit d'Méiglechkeet hu Lëtzebuergesch ze léieren. Am Zukunftspak, de Punkt 193, steet dran, datt eng Reduktioun vum Remboursement giff gemat ginn, fir alleguerten déi Aarbechter, déi Arbeitnehmer, déi wéilten un engem Lëtzebuerger Cours deelhuelen. Da muss ech soen, Dass ech awer dann iwwerrascht sinn, wann et am Dezember geheescht huet, mer missten op deem Punkt spueren, a lo gétt et hei gesot, et wier näischt ze schued, fir dat do ze förderen. Ech muss soen, ech begréissen dat, wann elo op eemol d'Regierung agesäit, dass een alles dat muss maachen, fir déi Leit ze fördern an déi Leit ze ënnerstëtzen. Ech verstinn awer net, firwat da viru sechs Méint dat ee vun de Punkte war, deen am Spuerpak deklaréiert ginn ass, fir drop ze spueren, dass dat awer dann komesch ass an net logesch ass, fir an där Kontinuitéit ze fueren. Et ass och wichteg, dass mer elo kucken an där Verfassungsgeschicht, wou mar moien d'Verfassungskommissioun zesummekënnt, fir dann och doriwwer kloer an däitlech Faarf ze bekennen, wéi et dann elo ass mat där Proposition de loi, déi vun der csv um Dësch läit. Ech sinn e bëssen iwwerrascht, elo ze héieren, dass d'Regierung géif mat engem Projet kommen. Ma et läit eng Proposition de loi vir. Et brauch ee jo just déi an der Kommissioun ze behandelen. Mär brauchen awer elo net driwwer ze diskutéieren, ob en neien Text muss kommen oder net, mee et läit eng Proposition de loi vir, déi kann ee jo awer dann akzeptéieren an dann driwwer diskutéieren. Oder geet et hei just drëm, fir da kënnen ze soen, et war net der csv hir Propos, déi ugeholl ginn ass, mee d'Regierung huet en anere Projet gemaach, da ginn ech éischter der Meenung, datt et dee Wee ass, deen d'Regierung wëll goen. An da sinn ech och gespaant am September, wann d'Schoul ugeet. Mer sinn eis jo alleguerten eens, an dat war eppes, wou och d'Kollege vum adr derbäi waren, datt mer misste méi Bildung, politesch Bildung an der Schoul maachen. Dass awer dann och net nëmmen iwwert den Institut geschwat gëtt, mee dass dann och dat muss an der Schoulprogrammer opgeholl ginn an dass iwwert déi Programmer muss kloer an däitlech diskutéiert ginn an dass déi kloer mussen op den Dësch kommen, wat dann do elo enseignéiert gëtt, fir eis Jugendlech mat anzebannen am politesch Geschäft, fir dass se och déi Erfahrung kréien, déi se brauchen, fir am politesche Geschäft kënne matzemaachen. An do war och belächelt ginn am Débat de la Nation, hei vum Statsminister, wéi mer gesot hunn, an da misst een och iwwert d'Förderung vun de Kanner an de Jugendgemengeréit schwätzen, do huet e gesot ginn, dat wier eng Spillsaach. Also ech gesinn et net als Spillsaach un, mä dass déi Kannergemengeréit an déi Jugendgemengeréit, déi et schonn an jett Gemenge ginn, dass dat och muss gefördert ginn an dass do och Initiative musse geholl gi vum Innenminister, fir ze soen, dass an deene Gemengen, wou nach näischt ass, dass och do eppes muss geschéien. An dann e leschte Saz, Dir Dammen an Dir Hären, ech sinn ech der Meenung, dass een sech de Referendum hei hätt kënnen op déi doten Aart a Weis spueren. Et kann een d'Vollek froen ëm seng Meenung, et soll een dat och maachen a regelméissegen Ofstänn. Mä wann ee Froe stellt, déi net kloer definéiert sinn, déi net ausgedäitscht sinn, wéi et herno genau den Text op den Dësch kënnt, dann ass dat de falsche Wee, da mécht een Onmutt an der Gesellschaft. An et ass elo wichteg, dass mer zesummen op d'Gesellschaft duerginn, dass mer mat deene Leit diskutéieren, well hei hunn d'Lëtzebuerger net zu 80 Prozent gesot, mär si géint eis auslännesch Matbierger, mee d'Lëtzebuerger hunn zu 80 Prozent gesot, mär sinn net averstane mat deem Wee, deen dës Regierung an deem do Punkt amgaang ass ze goen. An déi Aussoen, déi vun de Meenungsforschungsinstituter gemat gi sinn, déi selwer soen, se sinn iwwerrascht vun deene risegen Of Schwankungen, déi si festgestallt hunn zwëschen deem, wat si an Ëmfroen nach d'lescht Woch gemat hunn a wat herno leschte Sonnden erauskomm ass, da muss ech Iech soen, Där Hären an Damme vun der Regierung, Här President, da muss ech hinne soen, dass et awer och ganz komesch ass, well si sinn net nëmmen alleng ofgestrooft ginn, sou nennen ech dat, op deenen 3 Froen, mee d'Lëtzebuerger sinn net méi averstane mat deem Wee, wou d'Regierung amgaang ass ze goen. D'Lëtzebuerger sinn net méi averstane mat deem Modell, wou si haut wëlle vun haut op moar alles dat an den Eck geheien, wat Joerzingten hei vu Generatiounen opgebaut ginn ass. An dat ass mat d'Resultat vun deem Referendum vu leschte Sonndeg. An hei gëllt et elo, Neel mat Käpp ze maachen am Intérêt vum Land.